Inɛ nɛmɛ kiɛ mänɛ thaar. Tɛ gar mä yakɔ wä rum gua̱thni tin la wä na rum thi̱n. Kɔn balaŋ jɛn ɛ balaŋ kuethä kä ɣän ɛ ɣän balaŋ tuaarä. Tɛ gua̱th riaw wä rum thi̱n gua̱th tin la wa buɔl puɔt thi̱n kä ciöwnä. Mä yɛ piɛk bɛ bäm piɛk nä gäkädä. Mɛ wee dualä tok bɛ ŋä muɔc. Bɛ wee yɛ rɛ nyär pukä. Kä nɛy tin kɔn in la ji̱ luɔm tin la nuŋ kɛ na thok thil ram nuŋ a thok. Ɛ guiy kä run mëë kɛ 2018 cäŋ kä kɔc kɛt wä nɛy diaal wä cukɛ biɛt. Kä cu nɛy diaal bä wäŋä lueek kɛ nɛ̈ŋä jiök wurɛ ji̱ balaŋ ji̱ lum nyiet, lum nyiet cɛ la luc ni ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny tɔ. Kä gat amɔ leny ɛ ŋäk kɛ gööl jɛn tɛk gööl. Kuɔn ram in kueth ni naath biɛn cual diaal kɛn tin kueth kɛ ruac. Ba rɔ yo̱o̱ wä diɛt ɛn jɔk gööl lätdɛ ɛn wanɛ mɔ tin kueth kɛ duth tin kueth kɛ wiaa. Wiaa yo̱o̱ cuäŋ wanɛ nhɔak kɛ ni ɛn gua̱a̱th ɔ tɛ kui̱th ɔ. Wee piɛk ɣä ŋɛnyä lɛc kä wanɛ mɛ wiaa ɣä bɛ wee cɛ yɛrɛ nyäär pukä. Bɛ wee guɛc rɔɔdɛ bɛ ɛn gua̱ wee dee yɛ lɛl kɛ lel. Ɛn gua̱ wee dee yɛ lɛl kɛ lel gat ɛmɛ ci kɔc kuëth kɛnɛ ciek ɛ yuɛ ciek ɛ kulɛ jiök kä mi la guɔ̱ŋ rɔ bi kam wuɔth ku col lɛ cui̱ ciɛmɛ ya buɔ̱m kuɛɛt. Kä bɛ jiɛ cär ɛmɛ bɛ ŋä jiök ciɛ ji̱n ko̱n pɔw ni ŋuan kɛ kä bä wee guɛc yɛ Facebook. Ɛn pɔw in te rɛy, min te rɛy Facebook kä ɣän kärɔa. Wi̱cdɛ ku yic ɛn gat ɛmɔ kɛnɛ ciek ɛ jɛn tɛ puc ɛ wäär. Tɛ puc ɛ wäär raar wi̱c ciɛ rɛy. Lɛ ciek ɛ lɛ nup thal kɛ thiaŋ bua̱ thiaŋ ɛn ɛ ɣöö nɛy dee wal la thät kɛ wanɛ mɔ. Gueth in wä cäŋ piny kɛ thaŋ ŋuan. Gatdɛ lɛ wä cuɛ lɛn wi̱i̱ cu käŋ wanɛ mɔ kä kuän yɛ pua̱a̱r tueth ɛ kuän do̱kä. La kuän in tiath ya ɣɔl. Kuän pua̱a̱r in wanɛ mɔ na tueth rap rap. Gatdɛ yo̱ käc a ca yɛn cuël cieŋɛ. Kä jɛ ni̱n yuɛ yo̱ liŋ nan yuɛ rɔɔdɛ yo̱ rap piny rap. Cɛ wee a ca yo̱ ciɛ ji̱n gua̱n tuɔɔrɛ kɔn a dhɔl ma wanɛ mɛ. Yɛ wee ɣɔɔ. Ŋa̱cä ni ɣöö ɣän ni nan ci dee jiök kä mi la go̱o̱ŋ rɔ bi kam wäth ku cuɔl cu ciɛmɛ ya buɔ̱k kuɛɛt. Kɔn nɛmɛ la pa̱a̱r kɛ ɣöö ɣän gua̱l wee nɛnɛ dee yɛ loc kä tɔ̱ŋ ciɛ ɣän dee ŋä jiök ciɛ ji̱n. Kä go̱ri yɛ kɛ bia yɛ gɔ̱a̱r piny yɛ nɛy tin kɔn in la wiac cuɔ̱ŋ göölädɛ. Ɛn gat ɛmɔ jɛn gat nan la muɔ̱c nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy ti la wiak göölädɛ bia yɛ wä guil mä ɣän. Kä bɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö ca ɣän kä mä ratdädiɛn kä bɛ cu lar ɛ ɣöö ratdädiɛn. Ɛ jiɛn in dee nööm ni yɛn ɔŋ. Bia te mal ku thank you.